אונז זעמיר דא דף ל"ב עמוד א' אויבן, ס'גייט זיין באלד די ברית פון מוישי'ס מוישי אבערלענדער'ס זון, די אייבערשטער העלפן די לימוד היינט זאל זיין בזכותו, די ברית זאל זיין בזמנו, און כשם שיכנס לברית כן יכנס לתורה לחיבור למעשים טובים. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא, עס איז געשטאנען אין די משנה אז ח אין ל לנשמת ארי פעפערקארן, אונז מאמע, א אייניקל פון רבי שייעלע, זי איז געווען אייניקל פון רבי שייעלע? פיין, איר מאמע איז געווען א אייניקל פון רבי שייעלע, זכות זאל ביישטיין פאר ארי מיט זיינע קינדער און אייניקלעך, יא. זאגט די הייליגע גמרא אזוי, וחרס הדרייני, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז חרס הדרייני איז אויכעט אסור בהנאה, יא לאמיר צוריק גיין אין די משנה א מינוט, אין די משנה איז געשטאנען איידי דברים איז אסור בהנאה, איינע פון זיי איז וויין, סתם יינם, חומץ וואס איז געווען וויין, און חרס הדרייני. וואס איז חרס הדרייני? מאי הדרייני? איז אמר רב יהודה אמר שמואל, חרס של הדריאנוס קייזער, Hadrian, ימח שמו. Hadrian האט די special טיטל אין די גמרא פון ימח שמו. שחוק טמיא. די גמרא יא איז ער ווען די גמרא אין ירושלמי מיין איך איז עס אין מגילה יא שחוק טמיא איז אדריאנוס איז דער וואס האט גע האט האט די בר כוכבא revolt ער איז געווען דער וואס יא עס איז געווען בימיו איז וואס? אלע גזירות די שעת השמד די שמד איז געווען פון אדריאנוס איז די וואס איז געווען די מעשה מיט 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 זיינע חברה איז גייט די גמרא מסביר זיין so דאס איז די חרס פון זיין army כי אתא רב דימי אמר קרקע בתולה היתה שלא עבדה אדם מעולם ס'איז געווען עפעס א קרקע וואס א מענטש האט קיינמאל נישט באארבעט אין די ערגעץ אין די Roman Empire עבדה ער האט עס ער האט באארבעט די פעלד, ונטעה, און ער האט איינגעזייט וויינגערטנער, געמאכט דערפון וויין, ורמי ליה חמרא בגילפא חיורא, און ער האט גענומען די וויין וואס ער האט געמאכט פון יענע פרישע גוטע פעסטע קרקע, און ער האט עס אריינגעלייגט אין ווייסע נייע barrels, און נישט barrels, אין חרסים, ומיצי ליה לחמריה, און דאס האט אריינגע suck ט, די, עס האט absorb ט די וויין, ווייל דארפסט פארשטיין, דו נעמסט א. דו נעמסט, דו נעמסט א א army, נעמסט א legion, נעמסט זיי אין מלחמה, און דארפסט דאך טרינקן וויין. אין יענע צייטן איז נישטא קיין Coke, יא, און וואסער, כידוע, ווי האט, ווער איז עס געווען? בענדזשאמין פרענקלין? ווער האט עס געזאגט? אז אין wine, אין wine there's wisdom, אין beer there's, אין wine there's wisdom, אין beer there's happiness, and in water there's bacteria. עפעס אזא מין ווארט. כ'ווייס נישט ווער, כ'ווייס נישט, פרענקלין האט נאכנישט געוואוסט פון נאכנישט געוואוסט פון באקטעריע. אבער בקיצור, איינער האט דאס געזאגט. אין any case, וואסער ווייס איך נישט וויפיל וואסער מען טרינקט. so מ'איז א פסוק אין איכה, מ'גייט דאך יעצט באלד לערנען. עוללים, יא זיי האבן געבעטן לאמותם, האבן זיי געבעטן לחם ויין. קליינע קינדער. קליינע קינדער בעטן לחם ויין. שטעל דיך פאר א קינד בעט לחם ויין, אבער דאס האבן געטרינקן. so וואס גייסטו געבן צו טרינקן פאר דיין army? דו גייסט זיי געבן צו טרינקן וויין. יעצט, קענסט טראגן קיין וויין, קענסט טראגן פעסער וויין, וואס מ'האט געטון איז, ערשט מ'האט געמאכט גוטע שטארקע וויין, מורא'דיגע שטארקע וויין, קרקע שלא עיבדה מעולם קרקע בתולה, מ'האט געמאכט דערפון וויין, מ'האט עס אריינגעלייגט אין נייע חרס, so ס'האט absorb ט די גאנצע וויין, און נאכדעם האט מען די גענומען די חרס, און מדבר עלי בחספא, און מ'האט צובראכן די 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 חרסים. און מ'האט גענומען קליינע, יעדער איינער האט גענומען א קליינע piece פון די חרס, ודרו בהדייהו, און מ'האט עס גע, און וואס הייסט ודרו בהדייהו, און מ'האט עס געטראגן מיט זיי, וכל היכא דמטו, און ווי זיי זענען אנגעקומען טרו ליה, האט מען עס איינגעווייקט אין וואסער, און דאס האט געמאכט וויין, ושרו, ושתו, און מ'האט געטרינקען, אמר רבי יהושע בן לוי, ווי גוט איז געווען יענע וויין, רישא שלנו כשלישי שלהם, אונזער straight וויין וואס אונז האמיר, איז אזוי ווי די דריטע מאל וואס מ'האט diluted די וויין, די וויין איז געווען אזוי heavy און אזוי שטארק און אזוי concentrated, אז אונזער straight וויין איז אזוי ווי די דריטע מאל וואס מ'האט diluted יענע יענע וויין. so ס'איז געווען עכטע גוטע שטארקע וויין. anyway, צוריק צו די נושא פון אונזער משנה, אז די חרסים זענען אסור בהנאה, ס'האט א דין פון יין נסך ממש. פרעגט די גמרא איבעיא להו, מאי דמיסמך מעיקרא אמטו. so, אונז האמיר יעצט געשמועסט אז חרס הדרייני איז אסור בהנאה. פיין. זאגט די גמרא, וואס איז אויב איך וויל די חרס שבו? איך וויל נישט די וויין שבו, איך וויל די חרס שבו. כלומר, איך האב א בעט וואס וואקלט זיך אביסל, און איך וויל אונטערלייגן א חרס זאל האלטן די בעט stable. יעצט, איך וויל נישט די וויין, מיך גייט נישט אן די וויין בכלל, איך וויל הנאה האבן פון די חרס, איך וויל נישט הנאה האבן פון די וויין. וואס איז די תוכן פון די שאלה? רוצה בקיומו על ידי דבר אחר שרו אסור. וואס? ס'איז א שטיק וויין. די חרס איז א שטיק וויין. ווען די גמרא זאגט אז, ווען די משנה זאגט אז חרס הדרייני איז אסור איז די חרס איז אסור. פרעגט די גמרא אזוי, א איד טאר נישט האבן קיין אינטערעסע אז אין עבודה זרה. ווען איך זאג אז עבודה זרה איז אסור בהנאה מיינט אז דו טארסט באמת נישט הנאה האבן פון עבודה זרה. און וועגן דעם איז די זאך אזוי, ווען די רוצה בקיומו מיינט. אז די איד וויל אז די וויין זאל exist ן. יעצט דא די זאך איז אזוי, דא וויל די איד די וויין per se, לאו דווקא, די איד קען באשטיין די וויין זאל גיין צו אלע רוחות, אבער סוף כל סוף די איד וויל די חרס און די חרס און די וויין זענען דאך פארבינדן, און ממילא די איד איז רוצה על ידי דבר אחר, ער וויל, איז רוצה בקיומו, אבער איז נישט רוצה בקיומו אלס די עצם זאך, ער איז רוצה בקיומו פאר א צווייטע זאך, איז רוצה בקיומו על ידי דבר אחר, איז אסור אדער נישט? תא שמע, דרבי אלעזר ברבי יוחנן, חד אסור וחד שרי, אה, מחלוקת רבי אלעזר און רבי יוחנן, מיתיבי. מיתיבי אויף די מאן דאמר וואס זאגט אז ס'איז אסור. הדרדירן והרבקאות, דאס זענען והרקבאות, דאס זענען קליינע jugs פון וויין שלא עבדו כוכבים, און יין של ישראל כנוס בהם, און ס'האט אידישע וויין אין דעם, ס'איז א גוי'ס bottle און א איד'ס וויין אין די גוי'שע bottle, אסור בשתיה מותר בהנאה. so אונז האבן שוין געזען א מחלוקת אין די משנה, אין אונזער משנה אליין איז געווען א מחלוקת אויב אידישע וויין אין א גוי'אישע פאס איז אסור בהנאה, די תוכן פון פון די מחלוקת דארט איז געווען אז ווען חזל האבן גע'אסר'ט סתם יינם האבן זיי גע'אסר'ט בליעות פון סתם יינם אדער זיי האבן נאר גע'אסר'ט סתם יינם proper, למאי נפקא מינה, פשט איז אזוי, לאמיך זאגן בעסער, ווען חזל האבן געזאגט אז סתם יינם איז אסור בהנאה האבן זיי גע'אסר'ט בהנאה די בליעות פון סתם יינם, און וועגן דעם אויב איך לייג אידישע וויין אין א גוי'אישע פאס, און די גוי'אישע פאס האט דאך בליעות פון סתם יינם, האט די גוי דאך געהאט געלייגט וויין אין דעם פרי, איז דעמאלטס האט עס גע'אסר'ט די איד'ס וויין בהנאה אויכעט אדער נאר בשתיה? און דהיינו אז די original תקנה האט נאר, די original איסור הנאה איז נאר proper דאס, איסור שתיה קען זיין און בלייבן, ווייל למעשה ס'איז אויסגעמישט דא א תערובת פון סתם יינם. אבער תערובת סתם יינם איז נישט אסור בהנאה. דאס דאס איז די מחלוקת אין אונזער משנה, מחלוקת חכמים און ר' מאיר, און די זעלבע זאך לכאורה איז דא די זעלבע שאלה, און דער וואס זאגט דא אז אסור בשתיה מותר בהנאה איז די דעת חכמים וואס זאגן טאקע אין די זעלבע זאך אין אונזער משנה. העיד שמעון בן גידל לפני בנו של רבי גמליאל, איז שמעון בן גידל געזאגט עדות אין front פון די זון פון רבי גמליאל, על רבי גמליאל, ששתה ממנו בעכו, א דריטע שיטה, אז נישט נאר ס'מותר בהנאה, ס'מותר בשתיה אויך, איז דא דא דריי שיטות, איז דא איין שיטה וואס זאגט, ר' מאיר אין די משנה וואס זאגט אז א חבית פון א גוי וואס יין של ישראל כנוס בהם, ר' מאיר זאגט אסור בהנאה, חכמים זאגן מותר בהנאה אסור בשתיה, און העיד רבי שמעון בן גידא, נישט ר' שמעון בן גידא, העיד לפני בנו של רבי גמליאל, אז רבי גמליאל אליין האט געטרינקן דערפון, דהיינו רבי גמליאל האלט אז ס'איז מותר בשתיה, ולא הודה לו. למעשה ער האט נישט מודה געווען, ער האט נישט אנגענומען אז די מעשה איז געשען. פיין. נודות של עובד כוכבים. וואס איז מיט א canteen? א canteen פון א גוי. דאס איז א זאך וואס מען מאכט פון די פון לעדער, יא, און דאס טרינקט מען אין מלחמה, מען לייגט אריין, יא, עס איז א לעדערנע canteen, מען טרינקט פון דעם וואסער אדער whatever מען וויל דארט אריינלייגן. א פ, הא? יא, אבער א canteen איז וואס איז געמאכט צו טרינקן דערפון. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבי שמעון גמליאל אומר משום רבי שמעון קפסוה, אסור לעשות שטיח לחמור. נישט נאר מען מעג נישט טרינקן דערפון, מען מעג אפילו נישט מאכן דערפון א זאטל. וואס אסור בהנאה. והא הכא. so לאמיר רעדן, לאמיר focus ן דא אויף רבי שמעון גמליאל. so רבי שמעון גמליאל זאגט אז א נוד וואס איז געווען אין דעם יין נסך, טאר מען נישט מאכן מיט דעם א שטיח אויף די חמור. איז דא איז דאך ממש דער case, הכא רוצה בקיומו על ידי דבר אחר, וקתני דאסור. יא, דא איז נישט אינטערסירט אין די יין וואס איז כנוס בו, ער איז אינטערסירט נאר אין אין די ער וויל מאכן א זאטל, דא איז ער רוצה בקיומו על ידי דבר אחר, די הלכה איז אז ס'איז אסור, זעהסטו פון דעם, און ווי קענסטו זאגן אז ס'איז מותר? יא אונז האבן דאך געזעהן רבי יוחנן רבי אלעזר, חד אסור וחד שרי, איז דער וואס זאגט אז ס'איז שרי, כ'האב דא א אפענע רבי שמעון גמליאל וואס זאגט אז ס'איז אסור. זאגט די גמרא לטעמיך, קנקנים של עובד כוכבים, ליצרי, למזבן. וואלט אויב אזוי פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס זאגט די גמרא קוק גיי צוריק וואס איז געשטאנען אנהייב פון די ברייתא ס'געשטייט אז די הדירן מיט די רקבקאות זענען אסור בשתיה מותר בהנאה so ס'איז מותר בהנאה so איך פארשטיי נישט פארוואס איז יענץ מותר בהנאה און דאס איז אסור בהנאה יא ווייל דו זאגסט מיך אז איך טאר נישט מאכן דערפון א שטיח של חמור איז פשט ס'איז אסור בהנאה ווייל איך טרינק נישט דערפון so איז אזוי, מאיזה סיבה שהיא, א נוד, א canteen, א לעדערנע canteen, א לעדערנע bottle וואס מען טרינקט פון, איז אסור בהנאה. מען מעג נישט מאכן מיט דעם שטיח של חמור. א האלצערנע אדער של חרס איז מותר בהנאה. ס'איז אסור בשתיה אבער ס'איז מותר בהנאה. מאי שנא? מאי שנא קרקנים די אסור, מאי שנא קרקנים די מותר, מאי שנא קרקנים, מאי שנא נודות, מאי שנא קרקנים. אמר רבא. דארף מען דא זאגן אזוי, גזירה שמא יבקע נודו, ויטלני ויתפרני על גבי נודו. פשט אזוי, לעולם רוצה בקיום על ידי דבר אחר איז מותר, און וועגן דעם גארנישט. סתם, רוצה בקיום על ידי דבר אחר איז מותר, פון דא קענסטו נישט פושט זיין. ווייל מיניה וביה איז דאך דא, האסט דאך דאך א הכרח צו פרעגן מאי שנא קנקן ומאי שנא נודות, יא? מאי איז, איך וועל דיר זאגן מאי שנא. א קנקן איז פון חרס. פיין. א נוד איז לעדער. so דו מאכסט דערפון א שטיח. so יעצט, וואס איז געשען? האסט געמאכט א שטיח. יעצט וואס איז געשען? דו טרינקסט דיך פון דיין נוד. דיין נוד, יבקע הנוד, נבקע הנוד. so דיין נוד איז צעשפאלטן געווארן. וואס וועסטו טון? עסטו נעמען די לעדערנע שטיח וואס דו האסט יעצט געמאכט 10 מינוט צוריק, עסטו עס ארויפטייען אויף דיין נוד, און עסטו reinforce ן דיין נוד. און דיין נוד וועט אריין leak ען אין די גוי'ס דאס, נאכדעם וועסטו טרינקען. יעצט מותר בשתיה איז עס, ווייל אונז האבן נישט אנגענומען שמעון בן גדעון'ס עדות. so ס'איז זיכער אסור בשתיה. so וואס גייט געשען? היות דאס איז א ווייעכע material וואס מען טרינקט, וואס מען קען מאכן דערפון א bottle, איז דאס א ווייכע, דו האסט געמאכט דערפון א שטיח, ס'איז נבקע געווארן אין דיין נוד, עסטו עס ארומבינדן ארום דיין נוד צו עס reinforce ן, און נאכדעם וועסטו טרינקן פון א נוד של גוים, דאס איז זיכער אסור. איז אבער דאס האט גארנישט מיט רוצה בקיום על ידי דבר אחר, לעולם רוצה בקיום על ידי דבר אחר איז מותר, און וועגן דעם א חרס, וואס א חרס קענסטו, א צובראכענע שטיקל חרס, איז דו קענסט גארנישט טון מיט דעם. יא די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון מיט דעם ווען דו וועסט צוקומען צו טרינקען יין נסך איז איינווייקן אין וואסער להדיא במזיד, so פון דעם העכסטנס וואס איז געשען דיין בעט האט צובראכן ווען עס לייגן אונטער די בעט לייג עס, וואס גייט מיך אן? איז beautiful. וואס די גמרא זאגט דא איז זייער שיין, לעולם ס'קען זיין, איך זאג נישט, די גמרא זאגט ס'קען זיין, יא דו האסט קיין ראיה פון דא, ס'קען זיין אז רוצה בקיום על ידי דבר אחר איז מותר, און די סיבה פארוואס רבי שמעון גמליאל זאגט אז נודות איז אסור, איז ווייל שמא די איד איז יתפרנו על גבי נודו, און די דעמאלטס וועט ער טרינקן ממש פון נוד של גוי, און דאס איז א פראבלעם. זאגט די גמרא, פיין, אבער למאן דאמר רוצה בקיום על ידי דבר אחר אסור, מאי שנא קנקנים דשרי, איז למעשה, דער וואס האלט אז רוצה בקיום על ידי דבר אחר איז אסור, איז ער לערנט אזוי ווי אונז האבן פריער געלערנט, אז די סיבה פארוואס רבי שמעון גמליאל אסר'ט צו לייגן א שטיח אויף די חמור איז, פשוט בעצם, ווייל ס'איז אסור, ס'איז אסור period. ווייל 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 אפילו ביי חרס איז אסור, ס'איז אייביג אסור רעדט וועגן די דבר אחר. אויב אזוי, פארוואס איז קיין פארוואס איז חרס מותר? אמר לך, התם ליתא לאיסורא בעיניה, הכא איתא לאיסורא בעיניה. אז וואס? אז נאכאמאל, די שאלה איז פארוואס קנקנים, פארוואס קנקנים איז מותר? וואס איז די פראבלעם? איין מינוט, וואס איז די פראבלעם? לכאורה, יעדע מאל איינער האט א קנקן און ער פארקויפט עס, איז ער רוצה בקיום על ידי דבר אחר. טראכט, יא, דער מענטש פארקויפט א קנקן. ער פארקויפט א קנקן פאר די גוי, זאגסט דאך אז ס'איז מותר בהנאה. און ווען ער פארקויפט די קנקן, וואס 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 האט בליעות פון יין נסך, איז ער רוצה בקיום על ידי דבר אחר, ווייל ער וויל דאך די עצם זאך זאל גיסן, אויב אזוי פארוואס איז מותר? דאס איז די קשיא פון די גמרא. כ'מיין דאס. דאס איז די קשיא פון די גמרא, ניין? יא יא, דאס איז די קשיא פון די גמרא. וואס זעהן מיר די גמרא? התם ליתא לאיסורא בעיניה, הכא איתא לאיסורא בעיניה. אז ביי חרס הדרייני איז די חרס הדרייני איז א פראדוקט פון concentrate. אין די גראסערי פארקויפט מען חרס הדרייני אין די וויין section. so ס'איז דא וויין באטלעך, און נאכדעם איז דא פילן פון וויין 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 concentrate. דאס איז די פראדוקט פון חרס הדרייני. ס'איז איתא לאיסורא בעיניה. איז ווען ס'איז איתא לאיסורא בעיניה איז דעמאלטס איז רוצה בקיום על ידי דבר אחר אסור. אבער ווען ליתא לאיסורא בעיניה, ווען דו האסט עפעס וואס איז נישט געמאכט פאר דעם, דו האסט א קנקן וואס ער האט במקרה איינגעזאפט אביסעלע יין נסך, איז ער איז ער נישט קיין שטיק איסור, און ממילא דאס איז נישט קיין פראבלעם. ולא הודו לו, ס'שטייט פריער אז לא הודו לו, אז שמעון בן גדא האט מעיד געווען אז רבי גמליאל האט געטרינקן, יעצט איז געווען די דריטע שיטה, אז רבי גמליאל האט געטרינקן דערפון. זאגט די גמרא ורמינהי, יין הבא ברקבקה של עובד כוכבים, אסור בשתיה מותר בהנאה, אז יא אזוי ווי מ'האט פריער געזען, אז דער וויין איז אסור בשתיה מותר בהנאה, העיד שמעון בן גדא לפני בנו של רבי גמליאל על רבי גמליאל שתה ממנו בעכו והודה לו, אז ער האט יא, נו זעסט דאך קלאר אז ער האט הודה לו, זאגט די גמרא מאי לא, זאגט די גמרא אזוי, מאי לא הודה לו דקאמר התם, כל סיעתא אבל בנו מודה ליה. זאגט די גמרא ערשטנס מ'קען מיישב זיין ביידע ביידע ווען די מעשות זענען אמת. אז די עולם, בנו של רבי גמליאל, מ'רעדט נישט פון רבי שמעון בן גמליאל, רבי שמעון בן גמליאל הייסט נישט בנו של רבי גמליאל, ס'איז ס'איז רבי חנני' בן גמליאל, אזוי שטייט אין תוספתא, איז בנו של רבי גמליאל איז געווען דארט מיט א קבוצה חכמים, און די די סיעה האט נישט אנגענומען וואס ער האט געזאגט. די עולם האט נישט אנגענומען די די עדות פון שמעון בן גדא, אבער חנניה בן גמליאל האט יא אנגענומען. און וועגן דעם איז ווען ס'שטייט דא הודי לו, וואלט געדארפט, איז דא דארף מען גורס זיין הודה לו, מיט א היי, און דא שטייט לא הודי לו, איז לא הודי לו די עולם, אבער הודה לו רבי חנניה בן גמליאל. וואס איז די ערשטע תירוץ פון די גמרא? איבעית אימא גודו לחוד וגודו לחוד. וואס איז אסאך ווייניגער likely וואלט איך געזאגט. איז אינטערעסאנטע תירוץ אז אז איינער איז געשטאנען מיט א איינס עס מדקדק זיין איינס שטייט מיט א אלף איינס שטייט מיט א עין, און די ערשטע מאל מען האט געזאגט פאר רבי חנינא בן גמליאל אז וואס די טאטע האט געזאגט האט ער עס נישט אנגענומען. אבער די צווייטע מאל צוויי מענטשן זאגן במקרה ביידע האבן געהייסן שני יוסף בן שמעון איז אדער שני שמעון בן יוסף, זיי ביידע געהייסן שמעון בן גודו, איז איז איינער מיט א אלף איינער מיט א עין, איז די צווייטער האט ער אנגענומען. עורות לבובין. תנו רבנן, איז עורות לבובין האבן מיר געשמועסט, איז דאס א נייע איסור. מען רעדט דא פון עור פון א בהמה, וואס די בהמה האט א לאך קעגן די הארץ. ס'איז דא א לאך. וואס זעט אויס אז מען האט, וועגן דעם הייסט עס לבובין, לשון לב, אז די גוים האבן ארויסגעריסן די הארץ און מקריב געווען פאר עבודה זרה, אזוי פלעגט מען טון, און מען פלעגט אדורך לעכערן די בהמה, ארויסנעמען די הארץ, און דאס. יעצט אויב אזוי די גאנצע בהמה שטיקט תקרובת עבודה זרה, איז די גאנצע זאך garbage, אסור בהנאה. יעצט, נישט יעדע בהמה וואס האט א לאך אין די לעדער איז א איז א פראבלעם, איז איזה עור לבוב, כל שקרוע כנגד הלב, okay, number one, אז ס'האט קרוע כנגד הלב, וקדור, און ס'איז כמין אריבה, און ס'איז א רינדעכיגע לאך אזוי ווי א א skylight, יא, דאס איז די shape פון א skylight איז רינדעכיג, איז so ס'איז אז ס'איז ס'איז קדור כמין אריבה, איז אזוי, יש עליו קורא דם, אסור. אויב ס'איז בלוטיג איז אסור, פארוואס? וועגן דעמאלטס ווייסטו זיכער אז אז מ'האט עס ארויסגענומען מחיים, ווייל א בהמה בלוט דאך נאר ווען ער לעבט, א טויטע זאך בלוט נישט. איז איז so ווען אויב מ'האט ארויסגעשלעפט א לעבעדיגע הארץ גייט עס בלוטן עס גייט stain ען, איז אויב די אויב די עור איז stained מיט בלוט איז זיכער אסור, ווייל דעמאלטס ווייסט אז מ'האט עס ארויסגענומען חיים, אין עליו קורא דם מותר, ווייל דעמאלטס האט מען געמאכט די procedure נאכדעם און פאר עבודה זרה מאכט מען עס נישט נאכדעם, און פיין. אבער אמר רב הונא לא שנו אלא שלא מלחו, אבל מלחו אסור אימא מלחו וברזו, אז אויב מען האט עס געזאלצן איז דעמאלטס איז העלפט נישט אז ס'האט נישט קיין בלוט, וועגן קען זיין די זאלץ האט אראפגענומען די stain, איז אויב ס'איז נישט געזאלצן און ס'האט נישט קיין בלוט דעמאלטס איז מותר, אבער אויב ס'איז יא געזאלצן איז אפילו עס האט נישט קיין בלוט איז נאך אלץ אסור ווייל ס'קען זיין אז די stain איז אראפגעקומען. רבי שמעון גמליאל אומר בזמן שהקרש לא עגול אסור משוך מותר. אמר רבי יוסף אמר רבי יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי שמעון גמליאל, אז אויב ס'איז א slit איז דעמאלטס מותר, אויב ס'איז רינדעכיג איז אסור. איז זאגט רבי יוסף, אמר רבי יוסף, אמר רבי יהודה אמר שמואל הלכה כרבי שמעון גמליאל. אמר ליה אביי הלכה מכלל דפליגי, איינער דינגט זיך? ווער דינגט זיך? תנא קמא דינגט זיך עפעס? תנא קמא זאגט אויך א רינדעכיגע לאך מיט די גאנצע situation. אמר ליה מאי נפקא לך מיניה, נאכאמאל סוף כל סוף, צו מ'דינגט זיך נישט אז די הלכה איז זיכער אזוי, איז וואס איז אמר ליה גמרא גמרא איז מותר תהי' וואס די האקסט די קאפ אין די וועלט אריין דעמאלטס. כ'פארשטיי נישט. זאגסט מיך א ריזיגע מסורה, אמר רבי יוסף, אמר רבי יהודה אמר שמואל, הלכה רבי שמעון גמליאל, קיינער האט זיך קיינמאל נישט געדינגען, דו דרייסט א קאפ, זאגט ער, בסדר, אויב קיינער האט זיך נישט געדינגען איז עס זיכער אמת, זאגט ער אויב קיינער האט זיך נישט געדינגען רעדסטו אין די וועלט אריין, וואס רעדסטו אין די וועלט אריין? פיין. בשר הנכנס לעבודת כוכבים מותר. so דא איז איז אזוי, מען גייט אריין אין דעם אין דעם אין דעם טעמפל, דו זעסט א גוי טראגן א טאץ פלייש, ער גייט אריין צו די deity דארט, און די הלכה איז אז די פלייש קענסטו קענסטו קויפן פון אים געבן פאר דיין הונט, ער קומט ארויס מיט די טאץ, איז עס תקרובת עבודה זרה, איז אסור בהנאה, טארסט נישט touch ן. איז בשר הנכנס לעבודת כוכבים מותר. מיין טענה, ווער האלט אז תקרובת עבודה זרה, יעצט דאס אז עבודה זרה איז אסור בהנאה, ס'איז אפענע פסוקים, דאס האט מען שוין established, אבער תקרובת עבודה זרה איז אן אסור בהנאה, ווער האלט תקרובת עבודה זרה איז בהנאה? זאגט די גמרא, איז אזוי, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן דלא כרבי אליעזר, דאי כרבי אליעזר דהא אמר סתם מחשבת עובד כוכבים לעבודת כוכבים, איז ערשטנס אזוי, רבי אליעזר האלט אז נישט נאר תקרובת עבודה זרה איז אסור בהנאה, נאר יעדע מאל א גוי שעכט א בהמה איז עס בחזקת אז ער האט עס געשאכטן מיט א כוונה פאר עבודה זרה, און ממילא any מאל א גוי א butcher שעכט איז אסור בהנאה, און אויב איז אויף די וועג אריין איז עס אויך אסור בהנאה. פיין, step one, לא כרבי אליעזר. והיוצא אסור מפני שכזבח ומתים, מאי טעמא? אי אפשר דליכא תקרובת עבודה זרה. ער גייט אריין אינעם טעמפל, ס'איז זיכער דא דארט עפעס עפעס א ענין פון עבודה זרה דארט. מני, זאגט די גמרא רבי בן בתירא דתניא רבי בן בתירא אומר, מנין תקרובת עבודה זרה מטמא באוהל, וויאזוי ווייסטו אז תקרובת עבודה זרה מטמא באוהל שנאמר, ויצמדו לבעל פעור ויאכלו מזבחי מתים, מה מת מטמא באוהל אף תקרובת עבודה זרה מטמא באוהל און וועגן דעם וועגן דעם איז אסור בהנאה, יא ס'איז ווי א מת, מטמא באוהל, ס'איז ווי א מת איז אסור בהנאה, ס'איז אסור, ס'איז טמא, ס'איז אלעס, און וועגן דעם די זאך וואס קומט ארויס איז נישט איז יא. ההולך לתרפס, א גוי וואס איז אויפן וועג צו די צו זיין עבודה זרה, טאר מען נישט מאכן קיין ביזנעס מיט אים, ווייל ער גייט זיין דאנקבאר פאר דעם עבודה זרה און ער גייט גיין דאנקען לפני ולתת מכשול. די וועג צוריק מעג מען יא מאכן ביזנעס מיט אים, ווייל ער האט שוין געענדיגט, ער טראכט שוין נישט פון וואס ער האט געטון דארט. אמר שמואל עובד כוכבים הולך לתרפס בהליכה אסור, אויף די וועג אהין איז אסור, דאזיל למודה קמי עובד כוכבים, ער האט געמאכט א גוטע ביזנעס deal, ער וועט זיין דאנקבאר פאר די געטשקע. בחזרה מותר, די וועג צוריק מעג מען יא, אזוי איז געשטאנען אין משנה, פארוואס זאל מודה הוה הוה? ישראל הולך לתרפס, א איד וואס דינט עבודה זרה, בהליכה מותר, פארוואס דילמא הדר ביה, ולא אזיל. אפשר וועט ער תשובה טון. איז אויף די וועג א איד, אפילו אזא איד וואס איז אויפן וועג צום עבודה זרה, איז דארף מען assume ען אז יעדע איד וועט נאך כאפן א הרהור תשובה. וועגן דעם, פארקערט, ער טוהן א גוטע ביזנעס deal, פארוואס גייט ער דינען עבודה זרה ווייל ס'גייט אים נישט גוט אין לעבן. איז אפשר ער האט געמאכט א גוטע ביזנעס deal וועט ער טראכטן okay, ס'איז גוט, איך דארף נישט גיין דינען עבודה זרה, ס'איז אים אלץ גוט. בחזרה אסור. פארוואס כיוון דעביד בה מהדר הדר. אויף וועג צוריק אבער, דאס איז א איד וואס איז שוין געווען דארט, איז ער איז א געווארענע, איז ערגער ווי א געבוירענע, כידוע. איז א גוי, נאך ער איז געווען דארט, א גוי גייט נישט צוריק, זאג נישט כח. א איד וואס איז געווארן עובד עבודה זרה, ער, אים, אים הייבט זיך נישט אן מיט, ער גייט צוריק, ער גייט צוריק, שני וחמישי, ער גייט אייביג צוריק, פיין. איז, הא? יא. דאס איז די ווארט, יא, ער זאל צוריקקומען. זאגט גמרא והתניא, ישראל דהולך לתרפס בין בהליכה בין בחזרה אסור, אמר רב אשי כי תניא ההיא בישראל מומר דודאי אזיל. איז די גמרא פרעגט, דו האסט געזאגט א איד אויף די וועג אהין, איז דאך דא א צד אז ער גייט נישט גיין, כ'האב א ברייתא וואס זאגט אויף די וועג אהין, זאגט די גמרא ניין, א איד וואס אונז ווייסט מען איז א שוואנץ, אזא איד טאר מען נישט טון קיינמאל נישט, נישט בהליכה נישט בחזרה קיינמאל נישט, אבער סתם א איד וואס איז trying it out, אזא איד אויף די וועג אהין מעג מען טון ביזנעס מיט אים, אבער אויב איז שוין געווען דא טאר מען נישט, לאמיר גיין לאמיר גיין נאך אביסל ווייטער, תנו רבנן, אונז האמיר דאך נאך ביז nine thirty, איז תנו רבנן עובד כוכבים ההולך ליריד, בין בהליכה בין בחזרה מותר, א גוי וואס גייט צו די יריד, צו די יריד, no problem, קען טון ביזנעס, ישראל ההולך ליריד, so וועלכע יריד רעדט מען דא פון? דא רעדט מען פון, דא רעדט מען פון א יריד וואס וואס מען טוט דארט אין, ס'איז א גוי'אישע יריד, ס'איז א עקספאו, אבער דאס איז א עקספאו וואס איז sponsored ביי די church. Okay so דאס איז א עקספאו וואס מ'גייט נישט נאר פארקויפן געטשקעס דארט, anyone וואס האט any ענין אין געטשקעריי צו פארקויפן פארשטייט זיך גייט אהין, אבער סתם א גוי, ס'איז אזוי ווי די עקספאו, מ'גייט דארט שוין אויך, אז מ'גייט שוין איז יעדער איינער וואס איז א חלק פון די מוסדות האט א booth דארט, אבער א גרויסע חלק דערפון איז פון איז פון די עצם מוסדות אליין. איז א גוי גייט דארט פארוואס גייט ער? ווייל זיין חסידות מאכט א עקספאו דארף ער גיין. ס'מוז נישט זיין אז ער האט עפעס special אין די ענין פון עבודה זרה בכלל צו פארקויפן, וועגן דעם א גוי אויף די וועג אהין אויף די וועג צוריק קענסטו קויפן פון אים, א גוי וואס גייט צו די גוי'אישע יריד, אבער א איד וואס גייט צו א גוי'אישע יריד, ישראל הולך יריד איז בהליכה מותר, בחזרה אסור. בהליכה איז מותר, פארוואס? אה, די גמרא איז gonna break it down, לאמיר זען. די גמרא מאי שנא ישראל דבחזרה אסור? פארוואס א איד אויף די וועג צוריק פון די עקספאו איז אסור? אה, ניין איך פרעג נישט דאס, איך פרעג פארוואס אויף די וועג צוריק איז אסור. ער גייט נישט צו א בית עבודה זרה. אה, אבער ער גייט נישט, ער גייט נישט צו א בית עבודה זרה, ער גייט צו א יריד של עבודה זרה. איז די גמרא פארשטייט אז דארט, דארט פארקויפט מען אסאך געטשקעריי, און ממילא די געלט איז אסור בהנאה. איז אויב די געלט איז עבודה זרה געלט, איז אסור בהנאה, איז דעמאלטס א גוי'ס געלט איז די זעלבע עבודה זרה געלט, וואלט יענץ אויך געדארפט זיין אסור בהנאה. זאגט די גמרא, פארוואס נישט? זאל ער דאך זאגן דאמרי עבודת כוכבים זבין האט פארקויפט עבודה זרה, און אויב אזוי דמי עבודת כוכבים איכא בהדיה, איז אויב אזוי זיין געלט איז איז אסור בהנאה איז עבודה זרה'דיגע געלט, איז אויב אזוי עבודת כוכבים נמי נימא עבודת כוכבים זבין דמי עבודת כוכבים איכא בהדיה. אלא עבודת כוכבים אמרינן, ביי א גוי זאגט מען גלימא זבין חמרא זבין, ער האט פארקויפט א העמד ער האט פארקויפט א חמור, איז אויב אזוי ישראל נמי אימר גלימא זבין חמרא זבין. ממה נפשך, וואס האט די סטענדערט מענטש דארט געקויפט? וואס האט ער פארקויפט בעסער? ער האט פארקויפט עבודה זרה? איז דעמאלטס יעדעמס געלט וואלט געדארפט זיין אסור אויף די וועג צוריק. ער האט פארקויפט א העמד? איז יעדעמס געלט געדארפט זיין מותר אויף די וועג צוריק. איז פארוואס א איד'ס געלט איז אסור און א גוי'ס געלט איז מותר? זאגט די גמרא זייער פשוט. די גמרא אזוי. די גמרא אי איתא דהוה ליה הכי הוה מזמין ליה. ווען דער איד האט א העמד צו פארקויפן, וואלט ער עס פארקויפט ביי די סאטמארע עקספאו, פארוואס דארף ער גיין צו די עבודה זרה עקספאו? דער גוי, דאס איז דאך זיין local expo, וועגן דעם גייט ער דארט פארקויפן זיין העמד, ווי דען זאל ער פארקויפן די העמד, מען לאזט דאך נישט אריין ביי אונז, איז וועגן דעם פארקויפט ער דארט זיין, איז פשט אזוי, ווען איך זע איינער קומט צוריק פון די יריד, איז אזוי, אויב איז ער א גוי, האב איך נישט קיין סיבה צו זאגן ער דארף פארקויפט עבודה זרה, קען איך קען איך קען איך טון ביזנעס מיט אים ווייל זיין געלט איז לאו דווקא אסור בהנאה. אבער א איד, וואס זוכט ער דארט? על כרחך האנדלט ער עבודה זרה, און ווייל ווען ער האט ווען א העמד צו פארקויפן וואלט ער פארקויפט local, און וועגן דעם איז אסור בהנאה. לאמיר גיין נאך א שורה ווייל ס'איז די זעלבע נושא, הבאין מותרין, אבער ווען מען דער וואס קומט צוריק פון די יריד, מעג מען טון ביזנעס מיט זיי, מען רעדט דא פון גוים, נישט יא, איז אמר רבי שמעון בן לקיש, לא שנו אלא שאין קשורין זה בזה, אבל קשורין זה בזה אסורין אין מדעתו לחזור. אז ווען ווען א מענטש קומט צוריק פון א יריד, א גוי, מעגסטו טון ביזנעס מיט אים. פארוואס? ווייל מאי דהוה הוה האט די גמרא געזאגט. ער גייט נישט גיין צוריק גיין זאגן שכוח. אבער אויב ס'קומט א גאנצע group פון גוים צוזאמען פון די יריד, און זיי האבן געטון יעצט א גוטע ביזנעס deal, דעמאלטס גייען זיי אלע צוריק גיין צוזאמען, און וועגן דעם טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי. כ'הער נישט. געלט איז נישט עבודה זרה, וועלכע געלט? ניין, ס'איז לאו דווקא געלט, ניין, ס'מוז נישט זיין. ניין, דאס איז א גוי סתם וואס קומט אין די טעמפל, ער קומט שוין א יריד. ער קומט אין די טעמפל. ער האט געדינט יעצט, יעצט קומט ער צוריק, איז אויב קומט ער מיט א גאנצע group, איז דעמאלטס טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט אים.